Мыр си макетыращ. Си лэжьыгъэр псынэпс хъумэн щхьэ тщӏащ. Дэ ди къэралыр псынэпс щхьэ къулейщ. Псынэпс куэд диӏэщ, ауэ иджыри къэс и бжыгъэр зыми ищӏэркъым. Къанкъул Линэ, Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал мэкъумэш университетым и аспирантщ. Щӏыуэпсыр хъума зэрыхъун технологиехэм йолэжь. Иджыпсту и къарур зыхилъхьэр ди республикэм щыӏэ псынэпсхэр хъумэнымрэ абыхэм я бгъэдыхьэпӏэхэр зыхуей хуэгъэзэнымрэщ. Линэ мы ӏуэхум теухуауэ проект гъэщӏэгъуэн къызэригъэпэщауэ щытщ. Абы къыщынэмыщӏауэ, патенту тӏу къратакӏэщ. Хъыджэбз жыджэрым и гупым мы илъэсым зы псынэпс къащтэу я патентхэм къыщагъэлъэгъуа технологиещӏэхэмкӏэ абы и къыщӏэжыпӏэр ирагъэфӏэкӏуэн я мурадщ. Линэ зыпэрыт ӏуэхур игу зэрыхыхьэр ӏупщӏщ. Дапщэрэ умыгъэпсэлъами, иджыри къызэрыбдэгуэшэн иӏэщ жыуегъэӏэ. Иджыри студенту сыщыта зэманхэм наукэм куэдрэ срилэжьащ, ауэ нэгъуэщӏ тематикэхэмкӏэ. Нтӏанэ еджапӏэр къэзухри, Селэжьа сыт нэхъ темэ диӏэр, нэхъ гъэщӏэгъуэну, иджыри зыри емылэжьауэ а темэм. Деплъри си научный руководителым и гъусэу. Нтӏэ, псынэхэм дрилэжьынщ жытӏэри ди гум идгъэлъащ ар. Иджы илъэситӏ мэхъури а темэм дролажьэ. Достижение куэд диӏэщ, псынэ куэд диӏэщ. И бжыгъэр зыми ящӏэкъым, Министерство природный ресурсхэми жэуап къыдатыфкъым абы щхьэкӏэ. Нтӏэ, дэ езым ди пщэм итлъхьэри, дыкӏуащ, къэткӏухьащ. Дэ ди псынэхэр псыфӏщ. Псынэхэм дыщыкӏуэм пробэхэр къатщтэри и лабораторием тхьащ. Результатхэр фӏы дыдэщ. Псыр тӏэкӏу пхъашэщ, ауэ нормэ щыӏэхэм йокӏуалӏэ. Иджыри псыр дыжьын нэхъыбэ хэлъымэ нэхъыфӏу щытщи, дэ дыдейр дыжьын хэлъкъым, ауэ уефэ хъуну ди псыхэр мэкъумэш ӏуэхухэмкӏи къэбгъэсэбэп хъунущ. Нтӏанэ зы щӏыпӏэ ибгъахъуу куэдрэ щытыфынущ. Псыр хъумэн хуейщ. Абы щхьэ мис мы проблемэр къатщтэри дрилэжьэн дыхуейщ. Цӏыхухэр кӏуэу, ауэ зэрыдэхагъэ етщӏэнухэр яхъуму, псыр ирагъахъуу, унэм къашу, щригуфӏыкӏыу, мис аращ дэ дызыхуейри, Алыхьым жиӏэм къыдэхъулӏэнущ а ӏуэхухэри. Ди псынэпсхэр зэрызщхьэщыкӏыр уэру зыгуэрхэр къожри, абы нэхъ цӏыху нэхъ нэхъыбэ макӏуэ, цӏыху нэхъыбэм псы къащтэфынущ унэм щхьэкӏи, мэкъумэшхэм щхьэкӏи. Ди псынэхэр иджыри гупитӏкӏэ зыхэддзэфынущ. Ар урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, восходящэмрэ нисходящэмрэ. Псалъэм папщӏэ, восходящэр Джэдмышхщ. Нисходящэр мо Белоречкэм щыӏэ псынэ цӏыкӏуращ. Восходящэр моу давление иӏэу, псы къелъэм ещхьу къыдрехуей. Нисходящэр хуэм-хуэмурэ къыщӏож. Къанкъул Линэ и проектыр зыбжанэрэ гъэлъэгъуэныгъэхэм, щӏалэгъуалэ зэхуэсхэм ишащ. Ишам къыщынэмыщӏауэ, дэнэ дежи къыщыхэжаныкӏыну, пщӏэ зыхуригъэщӏыну хузэфӏэкӏащ. Мо гъэмахуэ щыӏам щӏалэгъуалэ зэхуэс Таврида щыӏэу зыхэтхри, дэри ди проектыр дгъэхьэзырри едгъэхьащ. Нтӏанэ я комиссиехэм еплъри, нэхъ нэхъ лэжьыгъэ ягу ирихьэр къыхахащ. Зы тхьэмахуэкӏэ абы дыщыӏащ, профессор нэхъыфӏу щыӏэхэр, дэ ди направлением илэжьхэр мастер-класс куэд ӏей ирагъэкӏуэкӏащ, куэд ӏей фӏыуэ къыджаӏащ, драгъэлъэгъуащ, зыгуэрхэм драгъэджащ. Нтӏанэ задание къыдатри, университетский кампус зэдгъэпэщу макетхэр тщӏащ. Гуп-гупурэ дылэжьащ. Комиссиефӏщ диӏари, зы направлением защхьэщидзу. Архитекторитӏ хэсащ, нтӏанэ зыр молодежнэ политикэм ирилэжьу, нэгъуэщӏыр мо ди сметэм сыт тхыми абы ирилэжьу. Щӏалэгъуалэ щыӏэхэр псоми проект яӏэтэкъым. Зыгуэрхэм абдей щыӏэу проект къагупсысащ а тхьэмахуэ дыздэщыӏам. Проектыр гъэхьэзырауэ сиӏэти, Ауэ си научный руководителым жесӏатэкъым сызэрыкӏуэнур. Щэхуу сыкӏуэри зэзгъэпэщащ проектри, ауэ сыкъыщыкӏуэжам ӏейуэ щыгуфӏыкӏащ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зы илъэскӏэ дрилэжьащ мы лэжьыгъэми, мыдей ну, грант къэтхьыфаӏым. Форумыр санаторий хьэмэрэ лагерь моу ещхьщ. Унэ цӏыкӏум хъыджэбзитӏ дыхъуу зы унэм дыщыпсэуащ. Илъэситӏ хъуауэ сокӏуэри мы форумым. Ипэ илъэсым къэсхутэну сыкӏуауращ. Ныбжьэгъу куэд зэзгъэгъуэтащ. Мо илъэсми, мы илъэсми иджыри къэс дызопсалъэ, интернетым дисщ. Сыт проект ягу илъхьэм къызжаӏэ, сэри проектыр зыфӏэзгъэкӏмэ, ныбжьэгъуу схуэхъуар къезгъэблэгъэнущ. Форумым сыщыкӏуам, зэрыжысӏамкӏэ, лэжьыгъэ сиӏэти, комиссием езгъэлъэгъуащ си проектыр, си презентациер. Нтӏанэ абы ирилэжьри, сэ си проектыр къыхахауэ щытащ, ахъшэфӏи къэсхьащ, иджы мы илъэс къэкӏуам зэдгъэпэщынущ а проектыр. Проектыр щыдгъэзащӏэкӏэ иджы волонтерхэри къыхэтшэну дыхуейщ, сабий школхэм еджэхэри къыхэтшэну дыхуейщ, ди лэжьыгъэр ялъагъуну, экотропа зэдгъэпэщыну дыхуейщи, ахэр ялъагъуу дэ зэрытщӏыр. Нтӏанэ экологическэ образованиер иджысту куэд абы щхьэкӏэ жаӏэри, интернетми, тхылъхэми, ну, ятх проблему щытщи, абы щхьэкӏэ сабийхэм депсэлъэну дыхуейщ, школхэм экологические часы щӏедгъэкӏуэкӏыну дыхуейщ. Нтӏанэ ди мурадыр сабийхэр къатщту, мис а псынэхэм дыкӏуэу, депсалъэу, джэгу гуэрхэри тщӏыну дыхуейщ экологием теухуауэ. Классым щӏэсу жетӏэ нэхърэ псынэхэм тшэу, едгъэлъагъуу псори нэхъыфӏу ди гугъэщи, мис ар ди мурадуращ. Таврида нэмыщӏ мы проектри иджыри щӏыпӏэ згъэлъэгъуащ, Мэзкуу, Казань, Владимир, ауэ псом нэхърэ нэхъ гъэщӏэгъуэну щытыр Казаньращ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ди проектыр английскэбзэкӏэ жытӏэн хуеящ, къэдгъэлъэгъун хуеящ. Университет дыздыщыӏам Казаныр, Ленин щеджа университетращ, нтӏанэ профессор къэкӏуахэр Европэ къикӏауэ, лэжьыгъэ нэмыщӏ Езы къалэр дагъэлъэгъуащ, Казань аренэм дашащ, иджы абы универсиадэр блэкӏа, иджы чемпионат мира по футболу екӏуэкӏынущ. Нтӏанэ Остров Град Свияжск и цӏэу абыри абыи дагъэкӏуащ. Нтӏанэ мы проектыр выставкэ куэдхэм едгъэлъэгъуащ. Бахъсэн бизнес-инкубатор щызэӏуахым ди лэжьыгъэр едгъэлъэгъуащ Кӏуэкӏуэ Юрий. Проблемэ зэрыщытыр ещӏэри, а проблемэр къызэрытщтар, дызэрилэжьыр игу ирихьащ, нтӏанэ къытщытхъуащ. Дапхуэдэу умыакъылыфӏэми, умыжыджэрми, ныбжькӏэ ущыщӏалэм и деж нэхъыжь и псалъэ, упщӏэж ухуэныкъуэщ. Линэ езым зэрыжиӏэмкӏэ, апхуэдэ гъэсакӏуэкӏэ, ущиякӏуэкӏэ ехъулӏащ. В лаборатории у нас работают, занимаются аспиранты, магистранты, студенты. У нас аспиранты уже выиграли два гранта. Один грант «Умник» в 2014 году выиграли, вот в прошлом году успешно завершили. Ди лабораторием щолажьэ студентхэр, магистрантхэр, аспирантхэр. Аспирантхэм ахъшэ саугъэтитӏ къахьакӏэщ я проектхэмкӏэ. Минитӏрэ пщыкӏуплӏ гъэм щыгъуэ «Умник» жыхуиӏэ зэпеуэм Къардэн Хъусен щытекӏуэри, кърата ахъшэмкӏэ и ӏуэхур и кӏэ нэгъабэ нигъэсащ. Етӏуанэ ди аспирантыр Къанкъул Линэщ. Ар псынэпсхэр хъумэным, егъэфӏэкӏуэным йолэжь. Нэгъабэ текӏуэныгъэ куэд иӏащ. Достижение года жыхуиӏэ республикэ зэпеуэм япэ увыпӏэ къыщихьащ. Линэ ӏуэху зи ужь итхэм и гури и псэри хыхьэу йолэжьыр. Щыстудентым щыгъуи фӏы дыдэу еджауэ щытащ. Зэрыфщӏэщи, патентитӏи къихьакӏэщ. Линэ дунейр нэхъыфӏ зыщӏын проект фӏэкӏ зыми елэжькъым. Псом нэхърэ нэхъ мыхьэнэ зиӏэр ахэр нобэрей гъащӏэм зэрыпхухэпщэнырщ. Къанкъул Линэ ещхьу аспирант мащӏэщ иджыпсту диӏэр. Ауэ мы хъыджэбзым удэлэжьэныр гухэхъуэщ. Патента, кроме того, что гранта, и выиграла конкурс, два патента на полезные модели. Сейчас разрабатывает проекты, реальные проекты обустройства родников. Там мы несколько родников будем брать, она будет заниматься, разрабатывать проект для внедрения природоохранных технологий по защите природных источников чистой воды. Действительно, она очень прекрасно занимается. Таких аспирантов, конечно, очень мало таких студентов. К сожалению, последние годы не очень студенты у нас идут и аспирантуры и так далее. Вот одна из самых таких активных является у нас Канкулова Лина. С удовольствием мы с ней занимаемся. Иджыри мы илъэсым мурад куэд диӏэщ, выставкэ куэд диӏэнущ, Мэзкуу зыдогъэхьэзыр. Нтӏанэ макетыр нэхъыфӏ тщӏыну дыхуейщ, ди мурадщ. Псынэ. зытӏущ къэнэжауэ диӏэщи, абым дрилэжьыну дыхуейщ, патент гуэрхэри дгъэхьэзырыну. Мы проект нобэ флъэгъуам нэгъуэщӏ идеи диӏэщ, проектым щхьэ зэдгъэпэщынущ. Мы проектым нэмыщӏ гупсысэ куэд диӏэщи, абым дрилэжьэнущ. Къардэн Линэ хуэдэу хъыджэбз жыджэрщ къыкӏэлъыкӏуэу дызыӏущӏари. Ар зэлэжьыр уэщӏыр хъумэнракъым, ауэ шэч хэмылъу щӏалэгъуалэм хьэрычэт щӏын ӏуэхум теухуауэ я щӏэныгъэр хэгъэхъуэнри ӏуэхушхуэщ. Апэжыхь Равиди а лэжьыгъэр иригъэкӏуэкӏын папщӏэ грант къратащ. Равидэ, атӏэ, ди псалъэмакъым и щӏэдзапӏэу фи проектым, фи ӏуэху евгъэжьам и мыхьэнэр дауи дощӏэ, ауэ моуэ нэхъ кууэ, нэхъ убгъуауэ тепсэлъыхьу щытмэ, фи проектым теухуауэ сыт жыпӏэфынур, сыт абы и мыхьэнэ нэхъыщхьэу жыпӏэ хъунур? Дэ дызытелажьэ ӏуэхур зытеухуар ди республикэм хыхьэ къалэхэмрэ къуажэ цӏыкӏухэмрэ щыпсэу щӏалэгъуалэхэм зыхуеджа ӏэщӏагъэхэр едгъэфӏэкӏуэнымкӏэщ. А проектым урысыбзэкӏэ и цӏэр Школа профессиональной ориентации Я предприниматель. А лэжьыгъэр ягъэзащӏэ Опора КБР, Чистые сердца цӏыхубэ зэгухьэныгъэхэм зэгъусэу. Ди проектыр егъэфӏэкӏуэнымкӏэ къыдоӏэпыкъу Урысей псом и фонд Перспектива жыхуиӏэр. Ди мурад нэхъыщхьэу дэ дгъэувар еджапӏэ къэзухауэ, лэжьыгъэ ямыгъуэту щӏалэгъуалэ хьэрычэт зыщӏыну мурад зыщӏахэм дадэӏэпыкъуну, чэнджэщэгъу дахуэхъуну. ӏуэху мыублэм блэ хэсщ, жеӏэ адыгэ псалъэжьми, сыт хуэдэ ӏуэхуми упэрыхьэн ипэкӏэ и пэщӏэдзэр гугъуу, шынагъуэу къыпщохъу икӏи уи щхьэм упщӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэри къохьэ. Сыт сщӏэнур, дауэ сыхъуну, сыт хуэдэ ӏэмал къэзгупсысыну жыбори, дэ ди проектым темэ темэ куэдкӏэ зыблэдзащ. Абы хохьэ основы регистрации бизнеса жыхуиӏэр урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, основы налогообложения, бизнес-планирование, основы маркетинга, меры государственной поддержки жыхуиӏэ темэхэр. Дэ ди гугъэщ Упщӏэ зиӏэу дэ ди проектым къыхыхьэ участникхэм абыхэм темэр яджа нэужькӏэ жэуап къыхэхыфыну. Мис мы проектым и къежьапӏэ хъуауэ сыт жыпӏэ хъунур, Равидэ? Япэкӏэ жысӏащи, фонд Перспектива дэӏэпыкъуэгъу къытхуэхъур абы гъэ къэс грант ирегъэкӏуэкӏ, конкурсым ухэтыну ухуитщ. Дэ мы проблемэр къэдгъэунэхуат, куэд щӏауэ иужь дитыну дыхуейти, документхэр дгъэхьэзырри едгъэхьащ, куэд мыщӏу грантри къэтхьащ. Проект къэсыхункӏэ, лэжьыгъэ къэсыхункӏэ нэхъ лъэщ дыдэу хэлъын хуейр а ӏуэхур, а лэжьыгъэр а зэманым пэджэжу, а зэманым къезэгъыу, а зэманым мыхьэнэ иӏэу щытын хуей. Фэ мис иджыпсту зи гугъу пщӏа ӏуэхухэр щӏалэгъуалэм нэхъ ябгъэдэфлъхьэныр, ахэм теухуауэ нэхъ кууэ щыгъуазэ фщӏыныр мыхьэнэ иӏэу, ар иджыпстурей зэманымкӏэ фӏагъ къызыпыкӏ ӏуэхугъуэ гуэру щхьэ къэфлъыта? Иджырей зэманым интернет жыхуиӏэр псоми дэӏэпыкъуэгъу къытхуохъур. Сыт хуэдэ упщӏэкӏи, сыт хуэдэ упщӏэми и жэуапыр абы куэдыкӏейуэ къыщыпхуэгъуэтынущ, ауэ къохъу зэман узыхуей дыдэр нэсу, гъэхуауэ, купщӏафӏэу къыщомыгъуэти. Дэ ди лэжьыгъэр нэхъыбэу зытеухуар щӏалэгъуалэхэм ялэжьыну, я лэжьыгъэр зэтеублэным, ялэжьыну лэжьыгъэм щӏэныгъэ абыкӏэ ябгъэдэтлъхьэным. Ар, ар иджырей зэманым дауи мыхьэнэ зиӏэ ӏуэхугъуэу щытщ. Лей хэмылъу, куэди мыхъуу, конкретнэу начинающий предпринимателыр зыхуеинур абы къыгурыдгъэӏуэнуращ. Фи ӏуэхур зэфӏэфхыхукӏэ, зэфӏэвгъэкӏыхукӏэ сытхэр фщӏэну фигу илъ? Чэзу-чэзуурэ, дауи зэкӏэлъыхьауэрэ ӏуэху зыбжанэкӏэ зэхэтыну хъунщ а фи ӏуэхур. Ди проектыр ӏыхьищу зыщхьэщедз. Япэ ӏыхьэм хеубыдэ документальнэу проектыр зэредгъэкӏуэкӏынумкӏэ зэгъэпэщыным. Псалъэм папщӏэкӏэ договорхэр етщӏылӏэнуми, социальный опрос жыхуиӏэр едгъэкӏуэкӏыну щытмэ, Анкетэ дыхуейнущ, мис абыхэр ахэр дгъэхьэзырынуращ. Етӏуанэ ӏыхьэр зытеухуар щӏэныгъэ ябгъэдэлъхьэныращ. Дэ тэмэму къэтлъытащ а семинархэр. куейхэм, Къэбэрдей-Балъкъэр университетым, сельхозакадемием дыкӏуэурэ занятиехэр щедгъэкӏуэкӏыну. Сыхьэт бжыгъэ абыхэм яхуэдгъэувауэ графиккӏэ дыкӏуэурэ едгъэджэну ди гугъуращ. Ещанэ ӏыхьэр зытеухуар ӏуэхур и кӏэм хуэтшэну. Абы и къриубыдэу конференцэ хуэдэу тщӏыжу, и кӏэр нэса нэужькӏэ псори къедгъэблэгъэжу итогхэр жытӏыжынуращ. Апхуэдиз къалэм, апхуэдиз курыт еджапӏэхэм укӏуэу сабий апхуэдиз ебгъэджэн щхьэкӏэ, щӏалэгъуалэ апхуэдиз ебгъэджэн щхьэкӏэ, акъылышхуэ зыбгъэдэлъ, щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъ цӏыху бгъуэтын хуей. Фэ фи семинархэр, фи фи ӏуэхухэр хэт езыгъэкӏуэкӏынур, хэт ахэр сабийхэр, щӏалэгъуалэр хэт езыгъэджэнур? Дэ ди командэм цӏыху куэд хэтщ. Япэрауэ руководитель проекта, менеджер проекта, мыдрейхэр тренер жыхуиӏэ цӏыхухэращ. Мис абыхэм группэ-группэкӏэ ягъэувынурэ кӏуэурэ ирагъэджэнущ. Абыхэм я цӏэхэм тхуипӏуэфыну хэтми, зыщӏэрэ, я сыт ялэжьми, зыщӏэрэ? Ахэр лэжьапӏи ӏутщ, Щӏэныгъи яӏэщ, куэд щӏауэ абы телажьэ цӏыхухэщ, Кельчуков Альберт Изатович, Торчоков Берт Юрьевич. Сэри зыгуэрхэми езгъэджэнущ, зы темэ гуэрхэр сэ сщӏэ теухуауэ. Атласкирова Изабелла жери, исполнительный директор Опора КБР-м. Мис ахэр зэгъусэу дыкӏуэурэ едгъэджэнущ. Гупыфӏщ. Ауэдэ гупым ирагъэджэну щӏалэгъуалэми я щхьэ зыгуэр нэсыну къытщохъур. Интернетым зэрыслъэгъуамкӏэ, Равидэ, фи проектыр ефхьэжьакӏэщ, ефшэжьакӏэщ, семинар гуэрхэр евгъэкӏуэкӏащ. Нобэр къыздэсым теухуауэ псалъэмэ, сыт фхузэфӏэкӏар фщӏэну? Мис тхьэмахуэ дэкӏам, щэбэт мэрем махуэхэм япэ семинархэр едгъэкӏуэкӏащ. Абы кърихьэлӏащ Къэбэрдей-Балъкъэр университетым и студентхэр. Дэ иужькӏэ зэрызэхэтхыжамкӏэ абыхэм ар ягу ирихьащ. Кельчуков Альберт и щӏэныгъэр къыхагъэщащ. Абы, нтӏэ, абы пробнэу семинархэр проводить ищӏащ. Альберт и ауэдэ семинархэм сэри сыщӏэсауэ щыта, а университет дыдэм сыщеджэ, ауэдэу программэ гуэрым теухуауэ къакӏуэри, ар зыӏысыр фӏы ӏейуэ сощӏэ. Дэри, Пщӏафӏэу, дэ конкретнэу цӏыхур зыхуейр зыхимыщӏыкӏ щыӏэу пӏэрэ мыбы жыпӏэу мис ауэдэу мэпсалъэ. Дэри си тӏэкӏу си гукъэкӏыжхэмкӏэ сывдэгуэшэнщи, абы япэу дыщыбгъэдэсам щыгъуэ ауэдэу а хьэрычэтыщӏэ ӏуэхум теухуауэ къыджиӏэу, Дыкъыщӏэкӏыжщ абыжми, ярэби, модэ цӏыху щыӏэура жытӏэу ди сэ къыздеджэхэмрэ сэрэ зэрыдгъэщӏэгъуэну тхуэмыхуу мис ауэдэу дыдедэӏуауэ щыта Альберт. Дэри абы дыдэплъеину дыхуейщ, махуэ къэс зыгуэр зэдгъэщӏэну, жиӏэхэм псори зыри блэдмыгъэкӏыну яужь дитщ. Ар ар фӏы дыдэщ. Нтӏэ, университетым кӏэ къыщӏэвдза, адэкӏэ мис иджыблагъэ тхьэмахуэ зытӏущым жытӏын, сыт хуэдэ къуажэхэм е сыт хуэдэ университетхэм фыкӏуэн хуейуэ щыт, Равидэ? Иджысту занщӏэу схужыӏэнукъым, ауэ ди муниципальный район диӏэхэм пщӏы мэхъури, мис абы зы махуэм тӏу къридгъэубыду группэ-группэкӏэ зыдгуэшу дыкӏуэн. Районитӏ зы махуэм ит. Ди курсхэр махуитӏым къриубыдэн хуейщ. Псалъэм папщӏэ, пятницэмрэ субботэмрэ дыкӏуэурэ едгъэджэну ди гугъуращ. Ауэ сыт хуэдэ районыр сыт хуэдэм кӏэлъыкӏуэми зэкӏэ ауэдэу дгъэуваӏым иджыри. Иджы занщӏэу абдей упщӏэ къоунэхур, Равидэ. Псалъэм папщӏэ, мис нобэ къыдэплъ щӏалэгъуалэм ди псалъэмакъыр зэхахрэ, ярэби, мыбы сыхыхьарэт, мы ӏуэхум сыхэтарэт, зэзгъэщӏарэт зыгуэр щӏэуэ жаӏэу щыт, ауэдэ гупсысэ ягу къэкӏыу щытмэ, сыт ящӏэн хуейр? Фэ фи семинархэр здекӏуэкӏыну къалэхэр, къуажэхэр сыт хуэдэ махуэхэм техуэнуми, дауэ къащӏа хъуну? Социальная сеть жыпӏэу щытмэ, ВКонтакте, Фейсбук жыхуиӏэхэм публичная страница дыщиӏэщ, группэ. Абы ди хъыбархэр псори къыдолъхьэ, дэ дэнэ дыкӏуэнуми ипэкӏэ псори графикхэр къитлъхьэну ди гугъэщ. Сыт хуэдэ ӏуэху къыумыхьэжьами, ар къыщӏепхьэжьэр, дауи, абы зыгуэр къыпыкӏыну, зыгуэр къыхэпхыну ущогугъыр. Фэ фи проектыр зэфӏэкӏа нэужькӏэ, Равидэ, сыт проектыр къыдэхъулӏащ жывэзыгъэӏэфынур? Проектыр икӏэ нэса иужькӏэ ди лэжьыгъэ дызыпэрытым щыгъуазэ хъуауэ щытын хуейщ цӏыху щитӏрэ плӏыщӏыр. Ар ди проектым вот къиубыдауэ щытын хуейщ. Мис абыхэм ди темэ программэм хиубыдэхэр яджауэ, я лэжьыгъэм теухуауэ сэбэп хуэхъуну щӏэныгъэхэр къыхахауэ щытын хуейщ. и кӏэм дей. Мис мыуэдэ проект школа жыхуаӏэу мис а ирагъажьэхэм уэдэхэм, сэри сыхэтащи ауэдэхэм и кӏэхэм дей хабзэ хъуауэ сертификат хуэдэу гуэр иратыж. Ауэдэу сертификат ефтыну щыт? Дэри диӏэнущ, псоми хэт къакӏуэми И кӏэм нэсу еджа участникым сертификат еттынущ. Равидэ, тӏэкӏу проект ӏуэхухэм дыкъыхэкӏынщи, нобэ къыдэплъ цӏыхухэм ухэтми усытми ящӏэн щхьэкӏэ тӏэкӏу уи щхьэ и гугъу пщӏыжамэ хъуну. Дэнэ ущеджа, сыт къэбуха, сыт хуэдэ лэжьапӏэм уӏут иджыпсту? Сэ илъэс тӏощӏрэ тхурэ сохъу. Къуажэкӏэ Анзорей сыщыщщ, Лэсчэн. Къуажэ школыр къэзухащ. Абы иужькӏэ Москва сыщеджащ, юридический факультет, Российский государственный университет правосудия жыхуиӏэ жыхуиӏэ еджапӏэм. Си щхьэкӏэ сыхущӏегъуэжкъым. Абы сыщӏэсыхукӏэ къэсхьа щӏэныгъэхэр иджыри къыздэсым къызогъэсэбэп икӏи адэкӏэ зэрыхэзгъэхъуэным иужь ситщ. Фӏы дыдэ, Тхьэм уигъэхъулӏэ. Адэкӏэ дыӏэбэнщи, мы ди хьэрычэт ӏуэхумкӏэ, хьэрычэт щӏын ӏуэхумкӏэ къэдгъэзэжынщи, фи семинархэм щыщ хуэдэу жытӏын мы ӏуэхугъуэр. Щӏалэгъуалэ гуэр, щӏалэ гуэр псалъэм папщӏэ хьэрычэтыщӏ ӏуэхум хыхьэну, ауэдэу гукъэкӏ иӏэу щытмэ, сыт япэу ищӏэн хуейр, сыт дэнэ кӏуэн хуей, сыт, сытым пэрыхьэн хуей, моуэ мыкӏыхь ӏейуэ чэнджэщ гуэр ефтамэ хъунут. Япэрауэ, хьэрычэт зыщӏэну цӏыху мурад, мурад зыщӏам ӏуэхугъуэр щригъажэм, щригъажьэм деж абы теухуауэ узыхуеину псори къэбгупсысу птхын хуейщ. Сэ си щхьэкӏэ ауэдэу къысщохъу. Ауэдэу щыщытым деж псори къыбощӏэж, зэрызэкӏэлъыкӏуэм хуэдэу пщӏэм нэхъыфӏщ. Абы щынэмыщӏауэ хьэрычэтыщӏ, начинающий предпринимателым махуэ къэс езым и щӏэныгъэр хигъэхъуэн хуейщ. Мыр нобэ сщӏащи, ар куэдщ жиӏэу мытӏысыжу, махуэ къэс дыгумызагъэу, нэгъуэщӏхэм еплъу, мыдрейхэм зэращӏхэм щапхъэ къыхихыу мис апхуэдэу щытын хуейщ. Абы нэмыщӏкӏэ къэралым предпринимателым кърит грант, субсидиехэм хищӏыкӏыу щытын хуейщ, абыхэм щыгъуазэу, сэбэп езым зэрыхуэхъуным хуэдэу къигъэсэбэпу, документхэр тэмэму игъэхьэзырыфу щытын хуейщ. Документ игъэхьэзырыну щытыну, мис а зэрыжыхуэпӏам хуэдэу грантым теухуауэ, субсидием теухуауэ тхылъымпӏэ щӏилъхьэну щытмэ, ӏуэхущӏапӏэ гуэрым а цӏыхум псом ящӏэм ар зэращӏыр, дэнэ ар къыщащӏэ хъунур, хэт зыгуэрым зыхуагъазэу щытмэ, зыгуэр дэӏэпыкъуэгъу хуэхъуну е интернеткӏэ хъыбар къащӏэфыну щыт абы и тхыкӏэр, и хабзэ зэхэлъыкӏэр. Опора КБР цӏыхубэ зэгухьэныгъэ жыхуэсӏам сэ сыщолажьэ езыр. Мурад хэт ищӏами, абы къакӏуэу упщӏэ сыт иӏэми, дэ жэуап еттыфынущ, документхэр псори хуэдгъэхьэзырыфынущ дэ езым дыщылажьэхэм. Мы ӏуэхур зэфӏэкӏа нэужьым, фи проектыр зэфӏэфха нэужькӏэ, адэкӏэ иджыри зыгуэр тевухуакӏэу щыт, мис мы ӏуэхум пэджэжу, мыбы екӏуалӏэу зыгуэр фщӏэн хуейуэ? Проектыр иухыхукӏэ гупсысэ гуэри дигу къэкӏынщ. Опорэм дыщылажьэурэ нэгъуэщӏ ӏуэху гуэри зэфӏэдгъэкӏыну, нэгъуэщӏ гуэрым ипэ дитыну ди гугъэщ. Куэдрэ къэхъурэ фи смартфонымкӏэ псори хъарзынэщ жыфӏэу фтхырэ езы телефоным фызыпэмыплъа псэр яз урыс псалъэмкӏэ щызэрихъуэкӏыж. Адыгэбзэкӏэ тхэну хуей цӏыхумрэ урысыбзэ фӏэкӏ къызыгурымыӏуэ телефонымрэ щызэмызэгъым и щапхъэр гъунэжщ. Ар апхуэдэу щӏыщытыр иджыпсту щыӏэ смартфонхэм бзэ зыбжанэ фӏэкӏ зэрыхэмытырщ. Ауэ иджы дунеишхуэм тепхъауэ щыпсэу адыгэхэм я жып телефонхэм нэхъ тыншу зы бзэ къыдагъуэтыфынущ. Дуней псом фӏыуэ къыщацӏыху SwiftKey компанием iOS, Android системэхэмкӏэ лажьэ телефонхэмрэ планшетхэмрэ папщӏэ ӏэпэтеуэхэр, клавиатурэ жыхуэтӏэхэр, ещӏыр. SwiftKey-м адыгэ ӏэпэтеуи игъэпсащ зымахуэ. Иджыпстукӏэ ар Google Market-м къыщыфхуэгъуэтынущ, ауэ зэкӏэ ныкъуэщӏу. Зэман гуэркӏэ Android-кӏэ гъэпса телефонхэм я ӏэпэтеуэм и лэжьэкӏэм еплъынущи, зыгуэр ныкъусаныгъэ къыхэкӏмэ, ар ягъэзэхуэжу App Store-ми къралъхьэнущ. SwiftKey-м и ӏэпэтеуэхэр адрейхэм къазэрыщхьэщыкӏыр цӏыху къэсыхункӏэ и тхэкӏэм хуэмурэ зызэрыригъэзэгъращ. Иджыпстукӏэ программэм адыгэ псалъэу 1130 иралъхьащ. ӏэпэтеуэр зыгъэӏэрыхуэ цӏыхум тхэн иригъажьэмэ, адэкӏэ къызэрыпищэ хъуну псалъэхэр езы программэм къигъэлъагъуэурэ ищӏынущ. Чэзу гуэр дэкӏмэ, цӏыхум и тхэкӏэр ӏэпэтеуэм зэригъащӏэу, адэкӏэ къызэрыпищэну псалъэхэр зэрыщыуэ щӏагъуэ щымыӏэу къытридзэн хуежьэнущ. Мы ӏуэху дахэр кърихьэжьэну гупыж зыщӏар Къэбэрдей-Балъкъэрым хыхьэ Хьэтӏохъущыкъуей къуажэм щыщ ӏэпщэ Анзорщ. Ар иджыпсту Мэзкуу щопсэур. Сэ сыхуейт телефонкӏэ си анэдэлъхубзэр хуиту згъэубзэрыбзэну, къеӏуатэр Анзор. Япэщӏыкӏэ сигу къэкӏар программэр езым сщӏыжыну, ауэ сегупсысыжри мурад сщӏащ а ӏуэхум кууэ хэтхэм запысщӏэну. Арати, SwiftKey компанием лъэӏукӏэ захуэзгъэзащ адыгэ ӏэпэтеуэ ящӏыну. Зы зэман гуэр дэкӏри компанием и лэжьакӏуэ Джулиан Бейли жэуап къызитыжащ. Ар арэзы техъуат адыгэбзэм нэхъ къезэгъыну ӏэпэтеуэ ищӏыну, къыщынэмыщӏауэ адыгэ псалъалъэ къызэригъэпэщыну. Ипэкӏэ Джулиан елэжьауэ къыщӏэкӏащ башкир, тэтэр, чуваш, шэшэн, якут ӏэпэтеуэхэм. Къэнэжыр зыт, псалъалъэм ирилъхьэну псалъэхэр зэхуэхьэсыныр. Мы ӏуэхум теухуауэ щӏэгъэкъуэн тхуэхъуащ Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэр. Адэкӏэ ди гупым и гугъэщ хьэрф зэгуэткӏэ тхэ, нэхъри егъэфӏэкӏуа ӏэпэтеуэ тщӏыну. Абы дауикӏ мылъку гуэр текӏуэдэнущи, ахъшэ дызыхуеинур краудфандинг жыхуиӏэ ӏэмалымкӏэ интернетым щызэхуэтхьэсынущ. Краундфандингым щыщӏэддзэм и деж иджыри зы хъыбаркӏэ зыхуэдгъэзэнущ. Кӏахэ адыгэбзэм папщӏи шэч хэмылъу ӏэпэтеуэ дыхуейщ. Ар тхузэфӏэкӏын щхьэкӏэ кӏахэбзэр фӏыуэ зыщӏэ, электроннэ псалъалъэ, электроннэ тхылъхэр зиӏэ дыхуейщ, жеӏэр Анзор. Адыгэ щӏалэм къызэрыхигъэщамкӏэ, техникэм дунеижьыр щызэщӏибла зэманым мыхьэнэшхуэ иӏэщ уи бзэкӏэ хуиту гаджетхэм ущритхэныр. SwiftKey ӏэпэтеуэм фи зэман куэд фхуихъумэнущ, къыщынэмыщӏауэ, псалъэ адэкӏэ фтхы хъунухэр фигъэлъагъукӏэрэ бзэри нэхъыфӏу къывигъэщӏэнущ. Ӏэпэтеуэр зыщӏа Бейли Джулиан зэрыжиӏамкӏэ, программэр жыджэру къэзыгъэсэбэпхэм я бжыгъэр иужьрей тхьэмахуэхэм къриубыдэу фӏыуэ хэхъуащ. Жыджэру къэзыгъэсэбэпу ябжхэр зы мазэм и кӏуэцӏкӏэ бзэ хэхакӏэ псалъищэ нэхърэ нэхъыбэ зытхращ. Нобэкӏэ адыгэ ӏэпэтеуэр апхуэдэу къэзыгъэсэбэпхэм я бжыгъэр щиплӏрэ щэныкъуэрэ хуэдиз мэхъу. Джулиан дыкъызэригъэгугъамкӏэ, мы бжыгъэр миным фӏэкӏмэ, икӏэщӏыпӏэкӏэ iOS-кӏэ лажьэ телефонхэм папщӏи ӏэпэтеуэр къыдигъэкӏынущ. Зи щӏэблэр дахэм и къэкӏуэнур дахэщ. Нобэрей нэтыныр иджыри зэ щыхьэт техъуауэ дыщогугъ ди щӏалэгъуалэр зэрыакъылыфӏэм, зэрыжыджэрым, зэрыгумызагъэм. Щӏэблэм уи къарур хэплъхьэмэ, утелажьэмэ, зэи щӏэщхъу къыпщыщӏынукъым.